Ini part 2-nya ya guys. Yang besar ini yang kecil tadi nih. Sebenarnya aku pernah loh beli yang asli di mini sini, yang KW. Kita mau tata di sebelah sini. Karena guys, si Shadownya lagi ngantuk, jadi kita berdua dulu ya guys. Ya udah jangan. Pilih. Nilai bisa. Ini ada apa nih? Ini ada Sasa. Ini ada Yoyo, ini ada Cici, ini Lili, dan ini Nana, dan ini Vivi. Aku mau Lili, kalau enggak si Cici, kalau enggak si Sasa, Yoyo, Vivi, Nana. Aku nggak mau ya, aku nggak suka Nana, aku nggak mau Nana. Aku yang mana? Pilih. Sasa, Cici, Yoyo. Aku paling mau yang ini. Yoyo, Lili. Aku paling mau yang Lili, Sasa, dan Cici nih. Aku paling mau. Sebenarnya aku paling mau Sasa. Tapi ya kalau nggak dapet Sasa maunya Cici. Kalau nggak dapet Cici maunya Lili. Atau kayak lain-lain kecuali Nana ya. Nana uang. Sing time. Ini cuma aku dan Fiona doang. Channelnya ngorok. Pulang bisa sekolah sini Tak pernah tahu raknya ini bisa dibuka kan? Bentar, Roknya coba dibuka. kita dapet Lili. Encok lagi badannya aneh. Toy. Mahal. Udah guys, kita lanjut di besok videonya. Ini udah malam. Ingat ini udah jam 9. Jadi kita habisin lagi. Ini udah jam 10 kurang. Jadi kita mau pulang dulu. Dadah. Beresin dulu ya. Dadah. Penyet. Aneh. Jangan dulu udah Bye. Dadah. Besok lagi ya ini vlognya. BTW yang ada yang siput itu nggak jadi. Soalnya siput yang kemarin itu kan Udah hilang. kemarin hujan dan dia kabur atau Mati bukan menik. itu apa? Kakak besok kalian jangan kangen-kangen ya. Tadi nggak ada. Itu ya.